Alors bonsoir, aujourd'hui on va continuer la vidéo du premier exercice. Je crois que j'ai pas fini ces deux-là parce que pourquoi j'ai pas de la mémoire dans mon téléphone. C'est à cause de ça, donc je peux pas faire une vidéo plus de 20 minutes ou bien 18 minutes. Bon, la série, je vais la postuler bien sûr demain, Inch'Allah, dans la page ou bien vous le trouvez dans le lien de commentaire. Donc c'était C17H29 COH, d'accord. Donc on a دايما نزيدو الواحد donc tous les C18 H30 O2 parce que الكتابة تاعها دايما سي CHO2. دونك هنا الأش تجمع لي أش كون نزيد هذه اللي من هذه لهذه الجهة دونك تولي لنا 30 أش وتولي لنا الكربون 18. دونك après واش قلنا عليها on va chercher est-ce qu'il est saturé ou là insaturé. قلنا تقبض le nombre تاع le carbone دير 18 toujours le nombre de carbone fois 2 حتسب bien sûr حتسب 36. Donc toujours le nombre t'as le carbone fois 2 لتصيبوه moins le nombre t'as le H اللي هو تاع le nombre de H بعد là le résultat divisé par 2. Donc هنا c'est 36 moins le nombre t'as le H اللي هو 30 حتسيبوه bien sûr c'est 6 divisé par 2 حتسيبوه 3. donc هنا le nombre d'insaturation c'est 3. هذا كيكون insaturé. mais إذا كان saturé حتسيبوه كي تضربوا le carbone fois 2 غير تطرحوا le nombre تاع هيدروجين حتسيبوه le 0. كي نصيبوه 0 donc il est saturé. إذا ما صبناش 0 donc il est insaturé. كاين طابلو اللي يوضح فيها les acides saturés les acides insaturés. bien sûr لازم تحفظوهم. je peux pas montrer le tableau ni je l'ai montré déjà dans la vidéo précédente parce que je sais pas où voilà. bref je continue donc c'est le 3 donc هنا كيف حيكون c'est 18 3 اللي هو le nombre d'insaturation هنا 2 points. après تكتب الرمز تاع l'insaturation اللي هو جاي كي شغل المثلث. après تكتب شحال 9 12 15 لازم يكونوا 3. كيف عرفت هذا 9 12 15 سي في لا بلونش هذيك. ابري جو كرو حطيتها ديجا في الانستغرام مي ما حطيتهاش في فيسبوك مي جو في لا ديبوزي ان شاء الله. je l'ai pas avec moi. après تعرفوا التسميه تاعو bien sûr c'est l'acide lénolinéique voilà aussi في لا بلونش راهي مكتوبه. après تكتب كتابه طوبولوجيه وكتابه سيمي ديفلوبي ديفلوبي. دونك هنا كيما واش قلنا دونك توجور نبداو بالسي او واش دائما ونكملوها بالسي او 3 وشاك وحده كل ما دير سي او واش تكتب قدامه سي اش 2. هذه هي العفسه اللي واحد حابس يقدر يدير. جو ميم سي تو كوني ريان دو تو في لا شيمي applique cette méthode elle est toujours efficace et à 100% juste. donc tu fais le COH. après le COH toujours tu écris le CH2. chaque fois que tu écris le CH2 tu le mets entre parenthèses. puis chaque liaison tu vas le représenter CH chaque liaison. بمعنى تكتب دايما تبداها بسي واش ابري تبداها بسي ومن بعد تكملها بسي اش 2 فوالا. ومن بعد شاك رابطه ترمزها بسي اش زوج روابط سي اش. ومن بعد شاك فوا ما بين رابطه ورابطه تعاود دير سي اش 2. هذه هي لا ميثود. دونك سي واش سي اش 2 عندي رابطه في النف دونك هنا نكتب سي اش après نعاود نكتب j'écris une deuxième fois CH2. à chaque fois que j'écris CH2 je le mets entre parenthèses. après j'écris نرمز رابطة 12 donc CH. après j'écris une autre fois le CH2 je le mets entre parenthèses. j'écris une troisième fois CH. pourquoi parce que 15 voilà. après j'écris une autre fois CH2 مع الاخر نكملوها بالCH3. après كيف حتعمر الروابط كيف حتعمر واش كاين يخص. دونك هنا هذا رابطه تاع سي اش الاولى جايه في النف دونك tu écris ici 9 voilà. la deuxième في 12 tu écris 12. هنا جايه في 15 tu écris 15 donc tu remplis. عندك 9 هنا عندك 1 دونك شحال خاصك 7. pourquoi parce que 7 هنا كي تضرب 7 في الكربون دونك سي 7 بلس هذا 8 بلس هذاك في النف 10 11 12. t'as pas besoin d'ajouter parce que علاه 12 وعلاه نزيد donc 11 bon 9 10 11 12 donc t'as pas besoin d'ajouter. après 13 14 15 t'as pas besoin d'ajouter. 16 17
Ici, c'est 18. Donc, on n'a pas besoin d'ajouter parce que c'est 18. Donc, je répète. 1, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Donc, on n'a pas besoin d'ajouter. Voilà. Après, l'écriture topologique avec les zigzag. Donc, à chaque carbone, on a donc, toujours, on commence par le COH. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 كاين رابطة كي تكون رابطة دير لها زوج خطوط. Après 10, 11, 12, 13, 14, 15. Après 16, 17, 18 تكتب CH3. Voilà. نديرو المثال الاخر اللي هو ابسط مثال كامل. C'était le C3H7 COH. Donc il vous dit C4, il vous dit H8O2. Donc 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. يبدأ ب COH يخلص ب CH3. هنا كيف حنمثلو COOH نكتب CH2 نديرو entre parenthèses نكتب CH3. هنا ما كاش روابط باش ندير CH. دونك هنا 1 هنا 2. دونك 2 هنا شحال نسحقوا لي كاربون نسحقوا 4. دونك 1 2 شحال يخصوني 2 باش يولوا لي 4 كربون. هنا سي ان اسيد ساتوري. علاه ساتوري باسكو 4 fois 2 تعطيك 8. قلنا لو نومبر دو كربون موان لو نومبر تاع لو هيدروجين اللي هو 8 يعطيك 0. دونك il est saturé. J'espère que vous avez compris saturé ou insaturé. Après, la deuxième question, c'était quoi? Sont-ils tous synthétisables par l'homme? Est-ce qu'ils sont tous synthétisables par l'homme? Il faut savoir ici la réponse de cette question que tous les acides gras sont biosynthétables pour l'homme. Gars, les acides ils sont biosynthétables par l'homme. Sauf deux acides, l'énolique et l'acide lénonalique. Ils sont indispensables par l'homme. Donc, bien sûr, ils sont sauf les machines biosynthétables pour l'homme. Ils sont indispensables pour l'homme. Après, Khalek classe ces acides gras par ordre de croissance de point de diffusion. C'est la question qui est donc, on a un قانون. وشنو هو القانون؟ القانون يقول خليك selon le point de diffusion. Donc لازم توحل القاعدة تاع point de diffusion. غير تسمع في la question point de diffusion عندك point de diffusion NC1 تكتبها توجور هكا توجور. هذه point de diffusion هذه le nombre de carbone هذه c'est le nombre d'insaturation. بمعنى كلما زاد je vais expliquer en français je répète en arabe. Quand le point de diffusion augmente, le nombre de carbone augmente. Quand le point de diffusion il rechute ou bien en bas, le nombre d'insaturation aussi augmente. بمعنى point de diffusion qui est là, le nombre de carbone est là, qui تنقص le point de diffusion, le nombre d'insaturation est là. Le point de diffusion c'est quoi? C'est la température à laquelle les acides gras possèdent l'état solide à l'état liquide bien sûr, et cette température dépend de deux paramètres sont le nombre de carbone et le nombre d'insaturation. Le point de diffusion hadith, j'ai fait déjà une simple vidéo sur elle, genre tu vois la vidéo sur YouTube. Bien sûr هتفهموا beaucoup plus. Donc كيف حنرتبوهم هنا le point de diffusion. هنا كاين une petite astuce لازم تفهموها. قالك par ordre de croissance. دونك هنا في البوين ديفيزيون كيف حترتبهم؟ نعطيك عفسه صغيره اون بوتيت استوس. دائما تبدا بقالك كرواسونس دونك هكا. دونك تبدا توجور بلي عندهم بلي زاسيد انساتوري. دونك نكتب لك كاع هنا لي هادو هما لي زاسيد هادو اللي عطاهم لك برك ما تديهمش هكا ترتبهم. بيان سور حترتبهم كيما درناهم مقبله الكتابه هذيك اللي كتبناها. دونك هنا نعطيك استوس دائما دائما تبدا دي بلي اسيد غا انساتوري. دونك وين سيت اسيد غا انساتوري تبدا به. دونك بمعنى كاين هنا الطريقه الاولى هي تشوف كاع لي اسيد غا انساتوري اللي فيهم هذا الرمز تعدي هكا. دونك انساتوري دونك
تجبدهم كاع كاين هذا كاين هذا يا celui-ci يا celui-ci فوالا هادو ترتبهم من الكبير للصغير بمعنى من نومبر دانساتوراسيون اللي عنده اكبر نومبر دانساتوراسيون هو اللي عنده بوين دو ديفيزيون صغير دونك نبدا بهذا سي 20 4 دونك هو اللي يجي الاول دونك سي 20 فوالا 4 5 8 11 14 ندير القائمه الاصغر ابري شكون اللي يجي ابري يجي سي 18 3 فوالا هذا سي 18 3 دي 9 12 13 فوالا ابري نجي الرمز ما يكفينيش تما الكتاب ابري يجي سي 18 2 9 فوالا سي 18 2 9 12 ابري يجي سي 18 1 le nombre de saturation 9 بمعنى دايما كيقول لي رتب لي البوين دو ديفيزيون نروح لي زاسيد ماما معليش النقصه نروح دايما لي زاسيد غرا انساتوري اللي فيهم لو نومبر دانساتوراسيون نبدا بهم من الاكبر من الصغير اللي عنده النومبر دانساتوراسيون كبير هو اللي نديرو الاول ابري نرتبهم بعد كي خلاص فت كملت لي زاسيد غرا انساتوري دير توجور هذاك الرمز تروح لي ما فيهمش انساتوري اللي هما ساتوري هنا ها هو كاين هذا كاين هذا كاين هنا العكس اللي عنده اقل عدد كربون هو اللي عنده البوين دو ديفيزيون بيان سور هو اللي جاي الاول دونك هنا شكون اللي عنده اقل عدد كربون هذا عنده سي 4 هذا عنده سي 18 عنده سي 16 دونك نبدا بالسي 4 هو دونك نبدا سي 4 ابري يجي سي 16 après يجي c'est 18 donc je répète la question c'était quel a ces acides gras par ordre de croissance de point de diffusion toujours كي يعطيك هذا لازم تعرف تروح تكبط les acides gras تاعك تكتبهم كاع في ورقه تجبد les acides gras insaturés اللي فيهم le nombre de saturation ترتبهم من الاكبر للاصغر اللي عنده اكبر عدد تاع ساتوراسيون هو اللي يجي الاول ابري ترتبهم كيف تخلص سي بون اون افيني لي زاسيد غرا كملت لي زاسيد غرا ساتوري تروح لي زاسيد غرا تاعك ساتوري بالعكس اللي عنده اقل عدد الكربون هو اللي يجي الاول دونك جو ريبيت tu écris la liste des acides gras tu fais d'abord les acides gras insaturés le plus grand gars qui sera le premier. Quand tu finis, c'est bon, t'as fini les acides gras insaturés, tu commences par les saturés, ça sera le contraire. Celui qui a le minimum de nombre de carbone, c'est celui-là qui sera le premier. Voilà comment on résout cette question. Après, on a la quatrième, je crois, question. C'est la quatrième. Classe ces acides gras par ordre de croissance d'indice d'iode. Quand on te dit l'indice d'iode, que veut dire? Donc l'indice d'iode, il faut savoir que l'indice d'iode, c'est l'indice de I2 bien sûr, et correspondant à la quantité d'iode en grammes. D'accord? Le حيث l'indice d'iode هذا هو PMI قانون تاعو هو 100 sur PMAG هذا هو قانون تاع الانديس ديود لازم تعرف بليك الانديس ديود كلما يزداد الانديس ديود لو نومبر دان ساتوراسيون يزيد اون اي داكور حيث انه في الانديس ديود ما كاش لي كربون ساتوري ما نديروهمش في الترتيب توجور لي كربون انساتوري اللي هي باغ اكزومبل سي ساتوري بلوتو 14 هذا ما يجوش التمثيل تاعك parce que ils sont saturés donc ils n'ont pas le nombre d'insaturation donc ما نديرهمش في الترتيب alors je commence parce que je l'ai donc كيف راح نرتبهم كيف لا ميم شوز نقبض كاع هذوك لا ليست تعاود تكتبهم انا با واش لي écrit donc تعاود تكتب هذوك لا ليست كيف ترتب mais ici le nombre d'insaturation كيف راح ترتبهم من الاقل الى هنا في الانديس ديود تبدا من الاقل الى من الاصغر للاكبر بمعنى حتبدا بيان سور بسي 18 1 دي 9 شنو طوج لي كري سي 18 1 دي 9 فوالا ابري يجي سي 18 2 دي 9 12 après c'est 18 3 D 9
13 15. Après مع الاخر يجي c'est 20 4D 5 11 je crois que 14 je me rappelle pas. Bref, المهم كي تجي لا كيسيون تاع الانديس اليود يقول لك رتبهم لي في لي زندي لي ساتوري حتكتب له تقدر ما تكتبهمش تقدر تكتب له هنا سي بليك سي 4 ايغال سي 16 ايغال سي 18 ايغال 0 تقدر تكتبها هكا. سينون هنا في الانديس اليود الكونتير تاع مقبلات ماشي كيما لو بوين دو ديفيزيون. لو بوين دو ديفيزيون مقبلات سي فو سرابلي درنا لو نومبر اكبر اللي عنده اكبر نومبر تاع الانديس انساتوري هو اللي يجي الاول. هنا سي لو كونترير في الانديس ديود اللي عنده اقل نومبر تاع الساتوري هو اللي يجي الاول كيقول لك سولون لورد دو كروسونس توجور. دونك نبدا بلي عنده اقل. هنا عنده 1 هنا عنده 2 شتي ابري 3 ابري 4. دونك توجور لانديس ديود نبداو من الاصغر للاكبر مي الاخر نبداو من الاكبر للاصغر. جون سي الكونترير il faut juste comprendre le principe sinon c'est facile. Après واش قالك classe ces acides gras par ordre de croissance d'indice de sponification. L'indice de sponification indice de sponification. لازم تعرف بلي l'indice de sponification il augmente quand le poids moléculaire يتنقص. L'indice de sponification il rechute quand le poids moléculaire il augmente. Donc l'indice يزداد كي يكون poids moléculaire أصغر بصح يتناقص كي يكون poids moléculaire كبير. واش معناتها؟ دونك هما واش قالك لو poids moléculaire ما كاينش هذيك تاع ساتوري انساتوري.